digiso, Atuman kala ga digiso. Kala ga digiso, jimme de kala ga digiso, dazo. Iye ni tala manta sewa te don. Kala kala, kala kala ka tatu muso kolo don na mali jimme de ni kala kala. Sane jari ba ɲa kamogo. Limu ma, lincuru ma. Sarure me kan dambali kanya. Lenkina maxa kammo, ando Muhammadu di jagara me ngari fasan fasi. Lenkina maxa kammo sa. Jimere me, ti lenkina kammo amma. Tugu di moxo jinna na minna. Yano. Yano. Tammu ti inda nga tintari ni kakedi. Tum. Nga na ti ngari ni ko tambe ni nkiri na ti maxa ro karsa kan. Tum. Yonki ngana me yaxanu, ken diga men ta gaba. Ayi. Siba Lamini. Sigin nan tusi. Hinda jajere minda ɲa. Tusingen coxu. Tusen ke na tusinge sanka. Linki diga ngabi wa konni. Ina ho. Ina ho. Ibrahim palle kallinda. Ayi. Kallin palle Ibrahim da. An ga na bire an kalla ko dai. Seiba, o koni soninka bane. Soninkalle mu haro gana i me kalliya, o koni sagen pa. Wallahi wani bane, wallahi tun. Wallahi tun. Aw tun bare. Soninken ni me ay. Soninken ni me ay. Yemeni soninko. Nkini soninken ɲa i konkonko. Hore be nkini nkin ta hara kunu xatante fure idunani. Yemeni soninko. Inin cira na intimme baga. Ay, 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 o ma ɲera nga holo. Wura wure nga me, o ma ɲera. Na biyon biyen ke talimina wondi. Anya. Na mobilin ke talimina wondi. Na kanta ganten ɲamanten ke talimina wondi. Ken dabari. Mayinda ken kinin ke dunari. Nje gan hari pari, hari ngana miliyonu 10 a kita. Nca babun na yayi. Jimele me ko. Sabu sababu ma. Anden ke su. Sere ngana yade na ɲade. Allah ɲadan tanga de. Tum. An gana jame nan jame, Allah n jaman tanga. An gana ho kita, Allah nta ho kita na nan koto tunka ke kuyen ŋa. Ayi. Jabaru. Siban ke ana ko ɲana tammu toro. Tum. Na kame kari kame na bire. Tungeni. Ngana ko anta bakin kalle ŋa dunali. Ayi. Mballa ke balle ngana dunge menu be gin jamana kenta gaba dunali. Ayi. Muhammadu Lamme, ko jomu. Sigin na hanciga. Ko jomu, debe mina Lamme, ko jomu. Mukera na duna kino ko alengi. O ga tini saba. Tout va bien. Oui, tout va bien. Ko na ken jababu jimmere men ɲanda ken jababu. Tout va bien, oui. Mamu ma ɲa kammo, Bintu Soro ma ɲa kammo, Kune ma ɲa kammo. Ha, se ma ɲa, se ma ɲa. Bintu Jani ma, ko jomu. Bintu Jani ma kan dambali kan. Hawa ma. Jaruma. Giri giri. Bintu Soro ma ɲa kammo. Jaru mutundana, komo mutundana, komo bagandana ɲa kammo dunari. Ken dabari. Nda jagere menda kenya. An kinya na jaru ɲarandini. Tungara ɲa. Na komo ɲarandi. Tung. Na artiste nu ɲarandi. Nda jagere menda. Inda jaji lingi langa ɲa kammo pari, lingi na ma kammo. Tung. Atorongandi. Muhammadu Manu, lingi na ma kammo. Atorongandi. Dijama. Atorongandi. Mama Khadija ma, lingi na ma kammo. Atorongandi. Kya se yawre tude. Atorongandi. Anyana Allah kallunya. Xallu le men ko na hutu. Anda yana sere galle. Anda yi sere maxa sisan ba soro abana. Ani me dalla. Ko na kumbe ma bolo sisan ba soro abana sa. Ati ma bolo abe Allah de bolo minyanda. Tung. An Allah maxa. Ni sona i be keme ya faga keme be balo. Tungeni. Ni nin sonna wa jiyan wono. Kulle khaira. Lemure da jamu. Ube do ndo wutu de. Ayi. Xatande da jahunu. Mami ni ko ki je, o ti sanga ɲo. Hinna ya jahunu. Lamenu singa. Lamenu singa kama ɲa yege. An mi ngari tawnu ya ba. Kanya ndumbe nga hetini kan. Ah, kin nga kan nege. Nga Fatumata Dola. Ah, ka goro ke kin ko tala honno genge me. Shahada tala honno genge gadi. Lenge njaba, sogona njaba, min tamuru hunjaba. Kanya ndumbe nga lenge ne ka goro be ganti lenge ne. Fatumata dumbe ngo. Fatumata Dola. Ma gano jiki sumare. Ka goro dumbe. Ngaro ke kari fo kunnin ka goro ya garen. Abarkan cugundi. N ga na ro ke kari. Na Baba Camu sirantiga. Minata Baba Camu. N ga na ro ke kari. Ayi, Muhammadu. Ken bugin ka linka. An ka wala, an ka wala. Keren ke ka wala. Ke linke gari Fatuma Remu, i ma ya bure ko ike. Ke linke baba ko. Wallahi to. I da ko ina. Nde ga ngari xa, toujours kungi batini quoi. C'est la famille quoi. Wallahi to. Donc vraiment, o gara sere su toro. Na wutu ganni malinki. O ga wara sere su di. Be suna ya musulma. Ken ke mai. Ay ndili ti pare. Wallahi. Gelli gade nga wari nga barken caxundi. Voilà. Ma ni nta ɲa yi singa. Ayo gani me nga na sugunu nga a barken caxundi. Ken wajibi ɲa. Sere be ga rande ti pare a hore ɲa. A hore ɲa nda. Nga na Allah tigana mama. Ni n caba busiren ka tigana mama. Ken ni ka habari. Sere ba Muhammad. Wallahi. Gelli n kiro kena gajama kayi. Tun ayi. A bita bane ma kayi. Anda ka fana. A tinda jija. Wari nu nke ma haranci. Sumpu nke ma haranci. Umma nke leti pare. Sere be gara leti pare kini Fatuma. Jija ando Fatuma wa ma mali nginda linka mali nginda kumbal. Ama kayi nke. Nke habani yere wulu. Wallahi yere wulu. Nke habani hore ni. Wallahi hore ni. Nke haba min takitini. No hore ni. Seba billahi n xannen gille nga. No hore ni. Nke haba min takitini. No hore ni. Kange ni an babay. Hore ni. Kira wa hoy ko dabarini. A warani tonŋun koni kira. Sere be ga tonŋun koni kira ŋi ɲan koten kamma ke nke. Wallahi to lamba do hore ni. Nke ga na muruti. A lini katinga dija kenta ɲana ɲana kundo. Wallahi to. Nante nke habara ho sunya raison kamma ni nke ɲa. Ana ɲimme ala. Wallahi ana ɲimme ala. Ana na suru ana ɲimme. Wallahi, wallahi. Ana bono ana ɲimme. Wallahi. Vraiment, wo yan pay mun be suma. I be su, i be su, wallahi. Bugin kandi, wallahi. Allah ngan, wallahi, Allah, wallahi, nga hule. Atuma nan cara. Sona ga sona bane, wallahi. Andin ka to mandin ka to. Andin ka mandin. Wallahi to. O donc, duna wa kundu quoi. Vraiment, je suis content de Vraiment, franchement. Vraiment. Garange. Ya min.